Buthikire bwega muno, mi sio wazimu. Bukea bwikwa nkwinga thoko e Kunati. Bugaigua nkwinga thoko e Mulika. Bugaigua nkwinga thoko ya Mikinduri. Kama leo tumefunga soko ya Mikinduri permanently, hakuna kulipa. Kama leo tumefunga soko ya Mikinduri permanently, hakuna kulipa. Na kuna tete wategura thoko iriku? Na nkinga thoko iu, ndiringania powers ya hawa watu wetu. Nena powers ya chairman wetu, nitekale Nturi. Nontu baria mpete a treasurer, ibamperete kingi kia chairman wa development, kana chairman wa maendeleo ya Meru County. Neni ntuku ya Jumatatu, kana ndelare nkinga alare, ati atona mbeca kuo. Gata Mutwate, mpinge Mutwate, atona mbeca kuo. Nkaya Maua woku ntengita okuwe. Ngata Maua mpinge kuo, atona mbeca kuo. Tumwangangie, urambia ire kirine, urayanganga kuo. Nemagate maloi. Undigire impe ntongo enja ndabala kanto gako. Nkaya Maua woku ntengita okuwe. Ngata Maua mpinge kuo, atona mbeca kuo. Tumwangangie, urambia ire kirine, urayanganga kuo. Nemagate maloi. Undigire impe ntongo enja ndabala kanto gako.